Helo blant blwyddyn 6, Miss Thomas i fan hyn, a dwi'n mynd i esbonio tasg 3 arloesi chi. Os gofiwch chi nôl wythnos diwetha, fe nath Mrs Davies wneud fideo bach am Tamara i chi, yn eithaf chi ddysgu am Tamara ar Iaith Arwyddion. Nawr, mae Tamara yn fyddar, a'r ffordd mae hi'n cyfathrebu yw trwy defnyddio Iaith Arwyddion, sef sign language. Chydig o flynyddoedd yn ôl, fe nes i gwrs Iaith Arwyddion, a dwi wedi bod yn meddwl os wy'n gallu cofio chydig bach o'r arwyddion hynny. Felly, yn gyntaf, dwi'n mynd i wneud i chi, helo, fy enw yw Miss Thomas mewn Iaith Arwyddion. Felly, dyma ni. A dyna fe. Helo, fy enw yw Miss Thomas. Os sylwch chi, pam roedden ni'n dweud y darn Miss Thomas, roedd rhaid i fi ddangos bob llythyren. Felly, y wyddor yw hwnna. Ond gyda fy enw yw, mae hwnna'n fwy, does dim rhaid gwneud pob llythyren. Felly, eich tasg cyntaf chi yw, chi'n mynd i fod yn ymarfer gwneud eich enw, gan ddefnyddio y wyddor. Nawr te, ar y daflen sy'n cyd-fynd gyda hwn ar y pwynt pŵer, mae yna y wyddor yna i chi helpu. Mae'r wefan British Sign Language yn arbennig o dda hefyd, a mae'r link yna i chi hefyd. Ar ôl i chi ymarfer eich enw, tybed ydych chi'n gallu gwneud yr un peth ar gyfer unrhyw beth yn ymwneud â byd natur. Mae'n lan i chi, gan ein bod ni wedi bod yn astudio gwneud peth am fyd natur, mae'n lan i chi beth hoffech chi wneud. Ac yna, lan i chi eto, sut i chi eisiau dangos ein ôl. Gallwch chi llwytho fideo i lan, fel i fi wedi wneud i chi fan hyn nawr, neu gallwch chi dynnu llun o'ch hunan yn gwneud yr arwyddion, mae'n lan i chi. Iawn? Ond y peth pwysig yw bod chi'n cael tro, bod chi'n ymarfer, a bod chi'n cael tipyn bach o hwyl arni. OK. Hwyl fawr am y tro.